Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih alhamdulillah aku di daerah Parung, Bogor, dan aku dapat informasi dari salah satu keluarga mengenai ada anak muda. Ini termasuk ganteng banget, bersih anaknya, dan ternyata dia ini dicekoki oleh teman-temannya sebuah pil yang mengakibatkan syarafnya terganggu dan menjadi ODGJ. Jadi pas aku respon itu aku lagi malam-malam ngerespon menanyakan perihal kok bisa mbak ini dikasih pil sama temennya, bisa dicekokin dan lain-lain. Ya jadi dia tuh main, salah bergaul, intinya seperti itu, dan sering dicekoki beberapa kali kayak suruh nyobain gitu. Mungkin terlalu over dan terkena syaraf, jadinya dia suka bengong guys. Jadi suka bengong, suka ngomong sendiri. Nah ini insya Allah rencananya kita mau bawa ke RSJ di daerah Bogor, dan kita mau lihat kondisinya seperti apa ya untuk kronologis dan detailnya. Jadi untuk kalian yang penasaran, ikutin terus guys. Assalamualaikum. Oke. Nah, ini Mbak yang info ke aku ya? Iya. Oh iya, Novi. Saya pakai IG adik saya. Oh, siap-siap. Mbak, boleh sedikit cerita ya, Mbak? Iya. Maaf, Bapak. Maaf ya tempat diberangkatkan. Nggak apa-apa, Pak. Nindi. Sini bang. Hah? Biarin aja. Iya, di sini aja. Ibu, Mbaknya di sini. Ini duduk nih. Ini dia kan baru lulus sekolah ya. SMA. Iya. Oh, baru lulus SMA. Terus? Dia Heeh. di Jakarta tuh baru seminggu langsung gitu. Ngehalu, ngomongnya halu-halu. Halusinasi. Iya, Terus? halu. Kita kan jadi ketakutan ya. Mm-mm. Gimana belum pernah dibawa kemana-mana sih. Oh, belum pernah dibawa kemana-mana. Ya, bingung gitu keluarga. Oh, terus ini bengong-bengong aja? Iya, setiap hari akhirnya kan dibawa tuh sama kakak saya ya buat aktivitas nih kayak ngaji, tahlilan. Senyum-senyum sendiri. Gitu, jadi bingung sendiri, apa sendiri. Tapi bisa jawab pertanyaan nggak? Kalau diajak ngobrol saya diem. Oh, nggak bisa dia. Diem, nggak mau jawab. Tapi kalau jadi kan kadang-kadang kita ngomelin gitu ya baru kenapa sih gitu. Kita bingung. Ini udah berapa lama? Ya pokoknya semenjak kerja itu kan kerja udah hampir sebulan ya. Jadi kurang lebih berapa lama? 1 bulan? Lebih ya teh ya. Lebih. 1 bulan setengah. Nah ini ibunya. Iya. Oh boleh di sini bu. Nah ini ibu gimana bu perbedaan anaknya? Yang lain, ada biasanya gitu. Katanya dikasih pil sama temennya. Dia ngomongnya kayak gitu sama saya. Pil apa? Nggak tahu. Oh terus udah dicari tahu ke teman-temannya? Belum, katanya temannya kerja langsung ke Kalimantan, kata dia cerita. Itu kan mau gimana? Tadinya saya mau samperin, rumahnya kan dekat, katanya masih satu desa. Tapi kata dia ceritanya ke Kalimantan katanya. Oh temannya ke Kalimantan. Pernah sering marah nggak? Enggak sih, kalau sama kita dia sopan orangnya, rajin, sopan, kerja apa juga mau lagi, masih sekolah. Pas lulus sekolah diajak kerja di tempat kerja, pokoknya lain tuh sampai pulang juga kita ketakutan. Akhirnya pas lamanya sebulan kerja saya suruh berhenti, saya takut dia makin parah. Dia bilang udah nggak nyaman, di busway nggak nyaman, di tempat jalanan di mana udah nggak nyaman buat dia. Akhirnya saya suruh berhenti, saya takut dia lebih ngeblank gitu. Saya takut dia, masalahnya kan ini dia diharapkan dari tahun ke tahun buat jadi tulang punggung keluarganya. Dia kan paling tua. Oh paling tua. Mamanya kan bapaknya udah sakit 12 tahun. Kayak semacam epilepsi. Oh. Nah jadi ini kategori termasuk baru ya, 1 bulan setengah. Baru. Cuman kita kan
ketakutan gitu ya, takutnya makin parah gimana, kita bingung keluarga apa gimana, nggak ngerti juga gitu kan. Tapi belum pernah dicek kemana-mana. Belum pernah ke dokter atau kemana belum. Tapi matanya juga kosong ya, tatapan matanya ya. Iya kosong banget, udah gitu kalau itu sering jadi diomelin sama saya, jangan kayak gitu, ngobrol apa yuk sini, kita welcome sama keluarga gitu. Jadi saya sendiri aja sebagai ibunya ketakutan. Namanya siapa? Mas, ini ngobrol di mana masnya? Di sini ya? Nah, di tengah sini mas. Mas, namanya siapa? Hah? Pak Rizal. Baru lulus sekolah. Emang dikasih pil apa nama temennya? Berapa banyak? Satu. Berapa kali? Baru sekali doang. Baru sekali. Terus? Langsung gimana ngerasanya? Rasanya ya jadi lemes ini. Puyeng lemes. Baru Tapi, kali ya. terus sekarang ada yang ngerasa halusinasi nggak? Ada suara? Ada suara-suara? Gimana? Dia takut, ketakutan. Oh, ketakutan. Kenapa? Itu udah kali minum itu kali Ketakutan kenapa? lain kan, jadi nggak kayak dulu berani, orang takut banget. Kayak ada orang saya ngikutin kata awak dia. Ketakutan kenapa, Mas? Hah? Kayak dia awang gitu kan. Bingung dia gitu nggak mau jawab. Aneh banget. Nggak ada suara-suara nggak? Masa puyeng ada dia. Ada nggak? Kayak suara-suara ngajak ngobrol gitu? Nggak ada? Bisikan-bisikan? Nggak apa-apa, ngomong aja. Nggak bisa ngobrol sama kita juga. Sehari-hari mah nggak kayak gitu. Dibawa ke rumah sakit ya? Mau nggak? Dicek? Mau ya? Mau? Biar sehat ya? Biar kerja. Katanya mau kerja untuk tulang punggung keluarga. Nggak kasihan sama emak. Hah? Ya? Dicek ya semuanya ya? Temannya namanya siapa yang nyekokin? Hah? Sekarang di mana orangnya? Kemarin di WA di laut. Oh, dia kerja dia. Langsung kerja. Oh. Dia ini apa merantau? Oh, Ada yang ngajak gitu. ada yang ngajak. Ada yang ngajak kerja. Padahal dia mah sehat-sehat aja tadian, orangnya semangat kerja apa juga dia mau. Tapi minum nggak? Alkohol nggak? Enggak kok. Alkohol nggak? Cuman dikasih obat doang kemarin? Oh, jadi semenjak dikasih obat jadi kayak gitu? Ya udah, ntar dicekin ya di rumah sakit. Ya udah, yuk berangkat, keburu sore soalnya ininya lama. Ini harus diantar ya sama ibunya yang mau. Nggak usah, nggak apa-apa, kita aja. Kita aja. Saya punya bayi. Nggak apa-apa, kita aja aman kok ya. Iya, saya percaya banget. Takutnya dia harus ikut. Gitu. Nggak aman. Nanti tinggal di WhatsApp aja ya. Nadia tukeran WhatsApp-nya udah. Ya nanti semuanya kita fotoin, videoin ya. Iya. Gitu. Percayain aja sama kita. Iya, percaya banget. Oke. Jadi ini kita mau bawa ke rumah sakit biar nanti dicek mentalnya, kejiwaannya, halusinasinya. Ini sih masih baru, kayak siapa namanya? Haris ya? Haris kan masih baru tuh. Jadi kemungkinan cepat pulihnya ya gampang, kayak Dewi itu gitu. Nggak telat. Coba kalau misalnya udah berjalan kayak 5 tahun, 10 tahun ya itu udah sulit gitu. Untungnya pihak keluarga nih peka banget. Jadi ada perubahan dari masnya langsung info ke orang-orang yang bisa membantu nih, alhamdulillah gitu.
nitip ibu ya. Iya, sama. Soalnya dia dari sekolah aja diperjuangin sama kita bersama. Bareng-bareng. Tujuan sekolah dari bibi-bibinya, pas lulus begini kan kita shock banget. Jadi ini lulus dari Jakarta tadinya? Enggak kan sekolahnya di sini. Lulus. Oh, sekolah di sini. Di sini dia kerja di Jakarta ada yang ngajak. Oh. Pas udah mulai seminggu kerja langsung gitu kan. Langsung ngeblank. Langsung ngeblank banget. Terus saya ketakutan setiap malam saya mimpi. Ada pikiran nggak sih? Ada maksudnya beban atau apa nggak sih? Sebenarnya apa ya, paling dia mikirin urusan keluarga kali. Dia memang tanggung jawab banget sih, tanggung jawab banget kalau Kepikiran mungkin ya. Kalau punya penghasilan tanggung jawab banget ya. Oke. Semua mulai. Tapi matanya kosong banget, ngomongnya dia bingung kayak mikir gitu, bener. Malah pertanyaan aku gampang, kayak ada halusinasi nggak sih, ada suara nggak sih, itu kan sebenarnya gampang banget. Tapi karena mungkin dia lagi ngeblank, jadi dia bingung, jawab apa nih, kelihatan banget loh dari mukanya. Makin ke depan tuh makin parah. Betul, betul. Itu jangan sampai ini Kita- masih baru, mudah-mudahan saya bilang gitu sama keluarga. Ini semuanya cepat banget, tadi malam ya kita, kemarin ya? ke kakak, adik Kemarin saya. DM-an. Terus malam, terus aku bilang gimana nih, aku langsung info Nadia, terus ya udahlah kita langsung bawa aja nih gitu. Soalnya kan takutnya lama, tambah parah, tambah ngeblank, bener-bener blank banget. Ini masih pandangannya kosong, tapi untuk ngomong masih nyambung gitu, masih bisa. Tapi aku nggak ahli, sekali lagi untuk psikolog dan lain-lain. Jadi biar yang ahli aja, yaitu dokter psikolog nanti di rumah sakit jiwanya gitu. Ya, makasih banyak ya Bu. Ntar dikabarin ya Bu. Iya, Mbak makasih banyak ya Mbak. Ntar dikabarin ya. Oke, makasih. Yuk. Masuk situ. Enggak, salim sama Ibu. Salim dulu. I won't let you in, she said. You've got a whiskey on your breath, and I ain't the kind of woman that swears she'll change a man. That's something to figure out for yourself. Oke, guys, jadi ini kita mau langsung jalan biar nggak kesorean, soalnya pengecekan kontrolnya juga lumayan lama ngantri ya. Buat kalian yang penasaran, ikutin terus. Siapa sekali lagi namanya? EF, dipanggil EF. Oke, ikutin terus ya. Perubahan EF nanti seperti apa. Bismillahirrahmanirrahim. It's a little bit crazy. Gimana itu Bang kejadiannya? Bisa dikasih Obat. gitu? Jadi ajak-ajak doang, Nggak lagi ngapain? Bang Kok Epe dikasih? lagi ngapain bisa dikasih gitu? lagi main. Lagi main, terus udah gitu ditawarin. Iya. Tawarinnya gimana? Ini enggak lu. Ya, saya mah sebenarnya mah nggak mau ya. Ya udah si adeknya ngasihin, ya saya ambil aja Dikasih berapa? 2. 2. Terus Saya makan 1. makan 1. Itu rasanya gimana setelah makan itu? Ya biasa aja. Reaksinya biasa aja setelah makan. Kayak melayang-melayang? Enggak. Oh enggak. Terus abis itu udah mulai nggak tenang tuh ya? Oh, dari situ udah mulai nggak tenang. Terus dicampurin ke apa nggak? Ke kopi atau ke apa? Nggak tahu. Enggak Enggak. campurin. Digerus kali, digerus. Iya, digerus nggak? Nggak tahu masalah gosok-gosok. Nah, terus nanya nggak apa? Kamu nanya nggak sama teman kamu yang ngasih itu? Kok sekarang efek sampingnya jadi kayak gini gitu? Nanya. Terus Kata temannya apa ya?
lihat TF. Dor. Tapi abis nelen itu pernah gatel nggak? Bukan. Nggak. Terus kalau malam kenapa? Sering halusinasi? Halusinasinya kayak gimana misalnya? Kayak ngeliat apa atau bayangin apa? Dengar suara-suara doang sih. Suara apa tuh? Suara apa? Denger ya? Kamu kayak dengar suara apa gitu sampai keganggu? Hah? Suara apa contohnya? Kayak apa? Temen kayak mau nguber-nguber atau apa? Suara berisik atau suara teriak-teriak atau apa gitu? Kamu dengar suara apa? Kok kamu takut? Berarti suaranya serem ya? Suara apa? Lupa. Lupa. Ya udah, nggak apa-apa. Nih kita jalan dulu aja. Terlihat tidak tenang sih, karena ya ditanyanya kayak masih bingung ya. Karena itu pertanyaan mudah sekali. Jadi baru lulus ya ya? Iya, Umur berapa jadi? 18. 18 ya. Udah bang. Salah bergaul ya. Iya. Punya pacar gak? Enggak. Enggak. Pernah punya pacar tapi? Punya mantan? Punya mantan gak? Wih, punya. Berapa mantannya? 5? Enggak. Ya, jangan itu ya. Fokus sembuh dulu ya. Oke? Ya udah, yuk kita di jalan mau ke RS dulu pengecekan. Nanti kalau dokternya nanya, jangan bohong. Ya, kalau misalnya ditanya ada dengar suara-suara nggak? Dengar ada gitu. Halusinasi ada gitu aja ya. Jangan ditutupin ya. Nggak boleh. Nanti nggak sembuh-sembuh kalau ditutupin. Ya oke guys, on the way dulu ya. Bye guys.